Lom zem li no, cov phooj ywg tuaj txug. Ab pab no, pab no. Nyob qhov twg tuaj cov phooj ywg? Xyov, pab ntawd thiab tuaj txog lawm, ib pab nrag lawm, haus dej. Noj ua ntej li nyob tuaj txug. Noj ntej, noj ntej. Thov kuv me qho me me na. Muaj zug lub xyoo tsheb peb tuaj haus dej lom zem kawg lawm. Haus ntej. Tes no yog cov yawm laug pug laug. Cov dais tuaj haus dej lawm. Tsis tau kib cug lauj cov phooj ywg, yus tuaj txug yus twb tsis tau haus li as. Los yus tag npaum no, yus tuaj txug lam tuaj seb xwb twb tsis tau haus li. Ib tig xav haus kav tsij tuaj xwb. Tuaj nyob muaj ib xuab moos twb tsis tau dej haus cov phooj ywg. Yog leej twg xav haus kav tsij tuaj, los zem dhau li os. Cov tuaj pem tsev los muaj na.